Воспитанных дети, которые, мне кажется, не сделали ничего такого. Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Не палітычным забойствам! Не палітычным забойствам! Не палітычным! Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Разом! І назавжди! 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 Один за всех! И все за одного! Один за всех! И все за одного! Один за всех! И все за одного! Герои не помирают! Герои не помирают! Герои не помирают! Пакуль пра іх памятаюць! Герои не помирают! Пакуль пра іх памятаюць!